Nyob zoo na, tuaj txog kiag rau uas khiu tsheb, nim no Lav Xaus lawv hu li ntawd, kuv kuj tsis paub thiab, tab sis lawv hu tias Lav Xaus, tsis tau tuaj txog dua ib zaug tus yuav luag poob zoo. Fi rau uas dab tsi ne, hlob Tub thiab hlob Tswv Khe thiab hlob Hais Xus thiab hlob Dis, tag nrho peb pab hlob nyob pem tsev, kuv fi rau nej, nej tsis kam nrog kuv tuaj saib lawv li concert ces fi li no rau nej thiaj rau nej saib na. Kuv vwm ntag kuv ntsia. Pliag zoj uas saib lawv li concert mas ob ntshe yuav cas lom zem lauj. Kuv ces xyov poob zoo los poob phem li na, tsis pom lawv tuaj tos li. Dag xwb, siab ntev lawv tuaj tos xwb. Pliag zoj mam li thaij uas dab tsi ne, lawv li concert hu nkauj, xyov puas raug li qab xis los sis raug lawv cov nkauj, sis tsis kam thaij mam li thaij lawv li, tab sis mam muab lub xeem tav pov tseg mam li tso li ntawd rau peb saib kom pom tias lawv li concert thiab. Ok, li ntawd na, kuv tsuas fi me me li no rau pab hlob pem tsev saib xwb. Ho leej twg uas nyob Lav Xaus los fi xov mus rau tias kom ib pliag zoj tuaj saib tij laug, nrog kuv saib tij laug Roob Vaj lawv li concert. Lub concert xyov nyob qhov twg kuv tsis paub li, nyob ntawm tab laj nab na. Li ntawd xwb os, sib ntsib dua rau lwm clip video pliag zoj lawv nkauj na.